Neriuffiit Kattuffiata KNR TV suleqatigalugu nuna tamakkerlugu aqagu katersuiniartitsinissaani immikkut qulequtarineqartussaq tassaavoq Kingunerluutit. Tamannalu unnummut eqqartussaavarput. Aqagu oktoberip aallaqqaataa tassaavoq Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuaq tamakkerlugu utoqqarnut ullorititaa. Utoqqaallu qanoq pilersaaruteqarnersut paasinaaffigissavarput. Inuusuttut kulturikkut suliaqartut aamma ulluni makkunani tusarsaapput. Ilaat nunani allani nersornaaserneqartut, ilaat kulturikkut nittarsaassisunngortinneqarput. Aallakaatitsinittalu naajartulernerani inuusuttut kulturilerisut oqaloqatigiumaarpagut. Pulaartugut siulliit isereernikuupput maani, tassa siullermik Berthe Nielsen, tassa illit kræftimik qaangiisimavutit taavalu oqaloqatiginnittarlutit. Taamatuttaaq Inger Poulsen Rosbach, illit Nuummi utoqqaat peqatigiiffianni siulittaasuuvutit. Tamassa. Berthe, siullermik illit aqagu katersuiniartitsinissaq qanoq peqataaffigitigitigissaviuk? Tassa ulloq aallartittussaavoq, taakku ullumikkut nakkaatitsivippassuit 70 missaanniittut pisiniarfinni suliffeqarfinniillu katersornikuusagut bankimut isikkiartussagatsigit. Taavalu unnukkut katersuiniarnissamik call centerimi inuit pingasuulluta piareersimasuussuugut. Socialvagtinik taasarpaat, tassa imaappoq arlaatigut misigissutsinut tunngasunik sianertoqassagaluarpat uagut piareersimassuugut oqaloqatiginnittartuugatta. Taavalu unnuup ingerlanerani aamma Nuummi katersukkatsinnik tunniussisussaavugut siulersuisut aammalu Nuummi Neriuffiup ikinngutaa peqatigalugit. Okay. Suliassaqaaluppaluppoq. Ilaana. Ja. Ila, ila. Ja. Inge, illit tassa Nuummi utoqqaat peqatigiiffianni siulittaasuuvutit. Peqatigiiffissi ullumikkut qanoq ingerlava? Ullumikkut ulapaarpugut aqagu oktoberip aallaqqaataat malunnartinniarlugu, taamaattuaannarpugut aamma. Taava ullaakkorsioqatigeeriarluta qulinut Hansi oqaluffiata naalagiaqatigiissuugut. Taava tamatuma kingorna ataatsiminngaanniit pilutami kaffisortitsissaagut. Taavalu aalisarpiniartullu peqatigiiffiat kalaalimernik akii pillugit oqaloqatigisussaavagut. Taavalu aamma assassukkanik tuniniaasussaavugut utoqqaat assassugaanik. Unnukkullu arfineq-qeqqa ilaasortagut nereqatigiittussaalluta ataatsimut. Tassa aamma ilissi ulapaarutissaqarpaluppusi aamma. Suu. Aap. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Oqaluuserisassarput siulleq tassaavoq kræftereernermi kingunerluutit. Berthe, tassa illit maanna 72-inik ukioqarputit. Ja. Ukioq 1994 paasitinneqarputit tassa Nakatsuk kræfteqarlutit. Maannali qujanartumik tassa qaangersimalerpat. Tassa ukiut 27-nngussaakka oktober 27-ani. Aap, ja. Taamani kræfterlutit paasitinneqaravit, qanoq misigivit? Soorunalimi misigisat tupannartupilussuupput, kisianni ilimatsareersimavunga taamani. Ukiut arlallit misissortittaraluarlunga akissutissiineq ajorlunga. Taamanikkut Paamiuniippugut. Nakorsallu imannaannaq taarseraallutik. Taamaattumik, qanoq oqassuunga. Malunniutit taamanikkut takkuttartut timinnut, aammalu misissuineq nammineq atuarsinnaasakka najoqqutaralugit soorlu pasitsareerpunga taamanili. Kisianni ukiut arlallit immaqa siusinaartumik pisimasuuguma taava nakasunga annaanneqarsimasinnaassagaluarpoq. Taava tassa taamani kræfterlutit paasitinneqarninngaanniit peqqissinissavit tungaanut una peqqissarnerit qanoq sivisutigiva? Ukiut arfineq-marluk misissortittarpunga. Ukiukkaartumik kisianni taakku ingerlanerini siullermik ammarteqqittariaqarsimavunga imaattoq Rigshospitalimi, naama iluaniittut arlaannik aaqqitaqarlutik, iluamik qooqa ingerlaniassammat, taannalu pivusassaq 90-imi. Taavalu aappaa kingusinnakkut 2018-imi takkuppoq. Tassani annaqqaavillunga annaqqarpunga qujanartumik maani paasineqarallartillugu, paasiarneqarallartillugu, aamma pilanneqarlunga aamma ammartillunga annappunga taamaasillunga. Taamanna ila kræfternerup nalaani taavalu aamma kræfternerup kingorna kingunerluutit aamma assigiinngitsorpassuusarput. Illit kingunerluutisuut aqqusaarnikuuit? Tassa aqqusaarnikooqaakka assigiinngitsut soorlu, immaqa oqaruma saniornerujorujorujussuaq imaattoq kingornatigut, suliaritereernerup kingornatigut. Soorlu nukeerunneq, nukissaaleqineq, taavalu aamma suliffimmi iluamik malinnaasinnaannginneq taamanikkut iniaasissaq aallarteqqaarpoq. Taamaattumik immaqa nukiit amerlanerusut atortussaagaluarlugit taamanikkut nappaateqarsimanera, suliariterujussuarsimanera peqqutigalugu nukilaassimavunga ukiut arlalissuit. Taamaattumik ilaatigut Nuummut nuunnitsinnut tamanna peqqutaasimavugut, tassa nakorsaqarfik qanillugu nunaqarusukkama, misigisimasakka taakku misigeqqinniarnagit. Taavalu taassuma saniatigut aamma imaattoq eqqaamavara soorlu inuit amerlasuut akornanniissinnaaneq taanna sapingajallugu. Soorluli annilaanganartumik pisoqartoq. Suut pinerpoq taamaappunga. Taavalu aamma ilaqutariinni soorlu meeqqakka annilaangaqataapput, uiga annilaangaqataavoq ilaa. Tamakku tamarmik aamma inuppassuit aqqusaartarpaat. Kræfteqaatit assigiinngitsorpassuummata, soorunalimi kingunerluutit assigiinngittarput. Aamma ilaasa allaat, soorlu ilaqutariit iluanni toqqissisimannginneq atortarpaat. Aliasuuteqarnerujussuaq aamma atorneqartarpoq. Kiisalu aamma misissortinnialeraanni annilaangasarneq uffa oqarfigineqareerluni kræfteqaanngereerpat ilaa. Taanna. Ja. Soorluli takkuteqqissimassasoq. Ja. Taanna annilaanganartartupilussuuvoq kiisalu aamma napparsimaveqarfimmut, napparsimavimmut isernissaq. Tikka taanna suli ullumikkut ilaatigut naasarpara taama ukiut amerlatigisut qaangiukkaluartoq. Ja. Taava uani Neriuffiit Kattuffianninngaanniit aamma tassa illit oqaloqateqartarputit aamma kræftertunit, kræftersimasunillu. Taakkua kingunerluutit aqqusaarneqartartut oqaloqatigiinnerni qanoq initutigisarpa? Initusarput soorunalimi, oqaloqatigisartakkagut amerlanerit kræfteqartuupput, tassa imaappoq suli kræftit timaaniippoq. Kisianni aamma oqaloqateqartarpugut kræftimik qaangiisimagaluarlutik annilaangasut takkuteqqinnissaanut. Aammalu assigiinngitsutigut soorlu immaqa innarluuteqalersimanermi suliariterujussuarnermi kingornatigut innarluuteqalersimallutik imaluunniit arlaatigut nukissaarullutik ilai suliffeerussimapput immaqa. Ullut 120 qaangiukkaangata nalinginnaasumik soraarsitaasaramik ilaa. Suliffeqarfiit immikkut iliuuseqanngikkaangata. Kræfteqarnerlu nalinginnaasumik ukiut arlallit ingerlasinnaasarluni. Taamaattumik annilaanganerit tamakku pisarput aamma. Aammalu immaqa uku misissortinnialeraanni meeqqat ilaquttallu qimallugit aallartariaqartarneq ilaatigut immaqa meeqqat mikisut suli inerisimanngitsut ilaa. Aap. Ja. Ja. Oqaluuserisarput nangeqqissavarput, maanna ilanngutassami takusaqalaassaagut. Tassa maanna naapissavarput Pininnaa Berthelsen, kræftimit eqqugaanermi kingorna arlaleriaqaluni kemotittarsimasoq, oqaluttuaraalu kemotittarneq timimut qanoq sunniuttarsimanersoq. Pininnalli aamma oqaatigaa timimik aalatitsisarneq katsorsartinnermi iluaqutaalluarsimasoq. 2016-imi novembariugaa Pininnaa paasitinneqarpoq mannissaqarfiatigut kræfti malunniutilersimasoq, tamatumalu kingorna kemotittarneri aallartipput. Kemo iluaqutaasarpoq kisiannilu aappaatigut timimut attuineq annertusarluni. 2017-imi pilanneqarpoq kemotittarnerilu ingerlaannarlutik timaani suli malunniuttoqartarmat, 2019-imilu kræftia nangeqqippoq, 2020-milu pilatseqqilluni kemotittarneralu ingerlaannarluni. Katillugu 18-eriarlunga kemortinnikuuvunga. Kemotittarnerpassui soorunami timaanut malunniuteqarput. Nukiit isikkama nuui soorlu qupinnguallattutut ileriataarsinnaasarput sukkut tamaana Annernartorujussuarmik takkuteriataarsinnaasarpoq. Taavalu aamma naakkut perusuersarniartarnerat taanna aamma malunnaataasartorujussuuvoq tassuuna. Saniatigut iluaqutigisinnaasaminnik nakorsaateqartinneqartarami oqarpoq puigutusinnaasarluni ilaatigullu sinissaaruttarluni. Amerlasinnaanngillat eqqaamaniakkakka kisianni tassa allattunngikkukku puigortarpakka. Unnuakkut iteqattaarneq aamma taanna pisarpoq. Soorlu sinissaaleqineq. Imatut qasunngikkaluarluni iteriataartarneq taanna. Piffissap ilaani Aava naqitsinneqarpallaarujussualermat iisartagartortinneqarsimavoq assulli niaqorlunnarisaanik. Taava imminut piumaffigivunga pisunneq, pisullua arpallungaluunniit taakkua taama iliorlunga iisartakkat taakkua atorunnaarpakka. Iluarseqqippoq taanna aamma naqitsinerata tillernera. Kræfti aqqusaanngikkallaramiuk ilungersuutinngikkaluarlugu Piniina timersortarpoq. Katsorsarneqarnermilu ingerlanerani timini uninngatiinnartannginnamiuk iluaqutaasimanerarpaa. Assut iluaqutaasorujussuuvoq. Tassami ila pisukkaangatta aak ingerlaarnera sukkatsittarami. Taava timi tamaat aqqusaartarnera nutaaliortarneralu taanna. Inuunerissaarnerulertarpunga pisuttuarnerup kingorna. Ingammik nunakkut qaqqasiornikkullu taamatut atortarpara. Piniinap peqqinnartunik nerisaqartarnissani aamma salliutinniartuartarsimavaa. Nakorsami oqarfiginikuuaanga, fabrikkimi sanaat nerinaveersaassagikka. Puulukitorneq ajorpunga aamma. Kalaalimerngit tamakkua nunatta pissarititai tassa tamakkua atorluartartorujussuuagut. Taavalu aamma imertagaqartarpunga ullaakkut grøntsagsjuice. Assigiinngitsunik naatitanik saftiliaq. Aamma nukissaqarluarnartarami taanna imereernerani. Rødbedertaqarami aamma taanna. Rødbedenut aamma iluaqutaasartorujussuuvoq. Perti, tassa aatsaat ilanngutassiami takuarput Pininna. Pininnap oqaatigisaani suut ilisarisinnaavigit? Ilisarnartupilussuupput oqaloqatigeqartarnitsinni soorunami kræfteqarnera assigiinngitsorujussuusaramik ilaa. Ilaasa soorlu ilai strålertinneq ajorput, ilai kemortinneq ajorput, kræfti tassami suliarineqarnermigut peerneqartarami timiminngaanniit. Kisianni siaruaassimatillugu imaluunniit siarualersimatillugu timi iluaniitillugu tamakkua kemokkut strålikkut pisariaqartaramik kræfti peerniassappat. Ilisarnartupilussuuvoq Pininna oqaasii. Ja. Aamma una taamatut suliaritissimagaanni aammalu immaqa strålertilluni, kemortilluniluunniit timimut nukillaanganartupilorujussuusarami. Taamaattumik una periarfissaqarnissaq soorlu timip atornissaanut sungiusaqqinneqarnermut taanna massakkorniit annerusumik kissaatiginaraluarpoq atorneqarnissaa Nuummiinnaanngitsoq. Soorlu uagut Neriuffimminngaanniit napparsimaveqarfik suleqatigalugu una pilersipparput tangiartuisartumut kræfteqarsimasut imaluunniit kræfteqartut nakorsami innersuunneqarlutik ornigussinnaanerat piffissami pillutik. Taanna arlalinninngaanniit atorneqarnikuuvoq ukiut ingerlanerini. Taanna assut taamaattunik sinerissami pilersitsiortoqarsinnaaguni pitsaassagaluarpoq. Maaniinnaanngitsoq kisiannili aamma pisariusorsuunngikkaluartumik sinerissami atorneqarsinnaalluni. Ja. Taava manna kræftimik nalaataqartoqartillugu una kræftilertoq taannaannaana ajorput ila aamma eqqugaasut kisianni aamma ilaqutai avatangiisaalu aamma eqqorneqartarami. Taanna ilaqutariit iluanni oqaasinnguisinnaanissaq aamma qanoq pingaaruteqartigiva? Taanna pingaaruteqartupilussuusarpoq tassa pingaartumik siornatsiusinnerusukkut inuit kræftileraangamik tassa isumaqartarpoq tassa toqu ornilerpara massakkut. Kisiannili maannakkut ilisimatusarnerit allallu peqqutigalugit aammalu kræftip siusinaartumik paasineqarnera tunngavigalugu, imaattoq. Arriikkaluaqisumik aniguisartut amerliartorput. Taassuma ingerlaannarnissaa assut uaguulluni kissaatiginarpoq. Pissutigalugu aamma soorlu ilaqutariit iluanni eqquisarnera kræftip annertoorujussuusarami. Taamaattumik aamma meeqqanut maani oqaloqatiginnittarfik atornikuuarput, meeqqanut immikkut tamakkununnga ilisimasallit atorlugit. Pikkorissartinneqarneri atorluarlugit. Ila meeqqat inersimasutulli oqaloqatigisassaannginnami. Ja. Soorunalimi, ja. Ja. Ingi, illit uani nuna tamakkerlugu katersuiniartitsineq aqagu tassa pisussanngorpoq, ukiullu tamangajaasa ingerlanneqartarluni. Illit katersuiniarnerni qanoq malinnaatigisarpit? Tassa malinnaasartorujussuuvugut avannaaniikkallarama ila. Malinnaaffigisorujussuuarput sualummik illunnut pulaaqattaartut kasuttortut taakku. Tapersersortartorujussuuvugut aamma. Taavalu aamma bingolerituujugama. Aap. Miserratissaanngitsumik. Aap. Tassuunakkut aamma tapersersuisarpunga. Aap. Suu, aammami qanigisannik napparsimasoqarnikuuvunga. Taavalu aamma massakkorpiaq qatanngutinik napparsimasoqarlunga. Aap. Taamaattumik tapersersuerusuttartorujussuuvoq. Ja. Perti, naggataata tungaatigut una siunissami suut iliuuseqarfiginissaat illit neriuutigaajuk? Tassa uanga neriuutigaluarpara una piffimmiit kommunit suleqatigalugit aammalu imaattoq, peqatigiiffiit allallu suleqatigiillutik, inuit kræftimik qaangiisimasut. Immaqalu aamma kræftiinnaanngitsumik allanik aamma nappaassuaqarmat ila. Taamatut taakkuninnga qaangiisimasut nukittorsarfissaannik. Taakku ukkatigineqalernissaat annerusumik. Pissutigalugu ingerlaqqeriartarneq taanna imaannaanngitsorujussuugami. Taamatut sanngiillereersimagaanni nukipparujorujussuit atoqqaarlugit aatsaat ulluinnarni inuuneq atoqqinneqarsinnaasarami ilaannut. Aamma aliasunneq, aliasuuteqarneq taanna eqqumaffigisassaavoq, soorlu annaasaqarsimasunut, ukununnga qaangiisimasunuinnaanngitsoq, kisianni soorlu ilaatigut naapittarpagut inuit ukiut arlalinngortut qamuuna naalliullutik naalliuteqartut ila, annaasaqarsimanitta peqqutigalugu. Tassani siornaaguna Danmarkiminngaanniit aliasuuteqartarneq pillugu angalasoqarmat oqaloqatigigatsigit. Taava paasitinneqartugut imatut soorlu inuit qulit annaasaqarsimagunik, inuit ataaseq marlulluunniit imatut annaasaqarnertik sakkortutigisumik tigusaraat allaat tarnikkut pissusaanik ilinniarsimasunik oqaloqateqartariaqartarlutik. Taakku aamma eqqumaffigisassaapput. Ilumut. Tassa neriuppunga aqagu katersuiniarneq ingerlalluarumaartoq. Qujan. Maanna sammisamut allamut saalluta utoqqaat ulloqartinneqarnissaat saassavarput. Aqagu ulloq tassa saassaaq FN-ip nunarsuaq tamakkerlugu utoqqarnut ullorititaa. Ingi, tassa illit Nuummi Utoqqaat Peqatigiiffiani siulittaasuugavit. Oktoberip aallaqqaataataani ilissi qanoq pingaartittartigivisiuk? Tassa qangarsuarli taanna atuuppoq, pingaartinneqartorujussuuvoq. Maani aamma massakkut peqataavugut. Peqataarusuttorujussuuvugut aamma nalunnginnatsigu utoqqaat ataatsimoorfissaat qanoq annertutigigaluartoq. Kisianni maani utoqqaat Nuummi ila aggulutaanermi iluamik naapissinnaanngajappugut. Kisianni peqatigiiffipput aqqutigalugu susassaqartitsisorujussuuvugut ataasinngornermiit tallimanngornermut. Ullut tamaasa immersortarpagut assigiinngitsunik. Taamanna utoqqaat ulloqartinneqartarneq imaluunniit sooruna utoqqaat ulloqartinneqartariaqartut? Tassa imaappoq, siornatigut imaappoq utoqqaat kattuffiat. Qulequttamik immikkoortortaqarfinnut nassiussuisarpoq. Una oqaloqatigiissutigisiuk. Oqaloqatigiissutigereerussuit imaqarniliornera kattuffimmut nassiussiuk. Kattuffimminngaanniit susassaqartunut, Naalakkersuisuni imaluunniit kommuninut apuutassaqarpat apuutissuaq. Ukiuni kingullerni taanna oqaannarsinnaavunga tammarpoq. Uagut nammineq peqatigiiffittut qanoq iliuuseqanngikkutta angusassaqanngilagut allamik. Aqagu taanna utoqqatissat ulloqartinneqalerpusi, utoqqaqatissi peqataanissaat qanoruna pingaaruteqartigisoq? Qilanaartorujussuupput, ullumilu tassa assut qilanaarput peqataanissaminnut. Taava imaappoq, naalagiaqatigeereerutta soorlu taamanna oqaluffittuanik ingerlaaqatigeerutta katingatilisaarluta. Naalagiaqatigeereerutta taava aamma pilutamakassuunga ataatsimooqatigalugit. Taavalu susassaqartunut taakkununnga piumassimavagut aalisartut peqatigiit aalisartut piniartullu peqatigiiffiat oqaloqatigerusussimavarput kalaalimernik akii pillugit. Taakkua assut qujasimapput aamma aatsaat taamaattoqalermat. Aggissapput ataatsiminngaanniit. Aa. Una kalaalimernik akii pillugit suna tassani anguniarnerullugu pissavisi? Imaappoq kalaalimernik akii utoqqalinersiuteqarluni inornaasattorujussuupput ukiuni kingullerni. Sualummik assigiinngikkaanni akilersuisut takusinnaallutigit. Taava aamma imaassimavoq massakkut kommunip akinik pillugu susassaqaqatigiikkunnaarsimapput. KNAPK aamma susassaqaqatigiikkunnaarsimapput. Taakku piniartut oqarnerattut, aalisartut piniartullu kattuffiat nammineq kalaaliaraq massakkut ingerlatarisimavaat taavalu akinik aaqqissuillutik. Taamaammat assut nuannaarutigaaq aggersarneqarneq. Aamma tassa taamaannguatsiarpoq aamma utoqqaat ukua kalaaliminertornissartik aamma pingaartittartorujussuuvoq taavalu pinngitsoorneqanngorsinnaanngilluinnarunartarmat aamma. Pinngitsoorneq ajorpaat. Ja. Perti, illit taamani ulloqartitsisarnernut qanoq peqataasartigivit? Utoqqarnut imatorsuaq, utoqqarnut kukkunersiuisuuvunga maani. Aap. Kisianni imatut suli aktivistiunngilanga kiisami tassani. Aap. Aamma Qeersaani ilaasarama aamma soorunalimi 77-eqarama aamma killeqarama ila. Aap. Taava imaattoq. Kisianni nalunanngilaq siunissami aamma utoqqaliartorninni aamma peqataaffigisalissagikka. Aap. Aatsaannguaq puiugara eqqaalaarlara una kissaatiginaraluarmat assut nammineq piumassutsiminnik suleqataasunik aamma inuusuttunik Neriuffimmi sulisoqalernissaq. Taannaana oqaatiginiarlugu puiugara. Aap, ja. Ilanngutilaarpara. Ja. Ja. Maanna avannarpartilaassaagut tassa Aasiannut aamma attaveqalaassagatta. Tassa maanna Aasiannut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput Aasianni Utoqqaat Peqatigiiffiani siulittaasoq Lina Hansen. Aluu, Lina. Hallo. Aluu, aluu. Ilissi peqatigiiffeqarniarnersi qanoq ingerlava? Ajunngilaq. Ajunngitsutut oqaatigineqarsinnaavoq. Ingerlalluarpugut. Aalaakkaasut ilaasortagut tassa takkuttuaannarput. Qanoq ilaasortaqartigivisi Aasianni? Massakkut 40-nik ilaasortaqarpugut. Ilissimi utoqqaat ulloqartinneqartarnerat qanoq pingaartittartigaasiuk? Pingaartittaqaarput aamma allatulli. Siullermik kattuffimminngaanniit tassa nassiussivigineqartaraluarpugut qulequtassatsinni oqaluuserisassanni. Massakkulli nammineq immersussuarput ulloq taanna, aqagu ulloq. Ullaakkorsiornermi aallartissuugut, ullaakkorsioqatigiinnermi. Taava iseqqaaraagatta tassa tussiartarpugut qinoqatigiillutalu. Ullaakkorsioreerutta allagartalisaarluta kommunip allaffiata tungaanut ingerlaassuugut. illoqarfimmiut piumasut tamarmik ilaassapput. Taavalu kommunit allaffiata eqqaani taakku allagartat suaartaatigissavagut. Takananieriarlutalu uterutta illuutitsinni najoqqaaqatigiissuugut. Marlunut utoqqaat illuunut qaaqqusaavugut, takanani qiteqatigiissuugut, qittatsissuugut pingasunut nipilersortartulluta. Aasianni utoqqaat peqataanissaannut qanoq kajumissaarsinnaavigit? Peqataaniarli aaqqissugassarpassuaqarpoq utoqqaat tungaannik. Tassa illoqarfimmiut tamarmik kajumittut peqataaruttut tikilluaqquneqarput. Qanormi una utoqqaat ataatsimoorfeqarsinnaanissaat, Aasianni qanoq ilissi utoqqaat immitsinnut naapeqatigiissinnaanissassinnik qanoq periarfissaqartigivisi? Peqatigiiffitsinni illuutitsinni naapittarpugut sapaatip akunnerani pingasoriarluta, ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngornerlu. Ataasinngornermi oqallittarpugut, pingasunngornermi assassoqatigiittarpugut, tallimanngornermi nalinginnaq arlaannik igaatuulluta imaluunniit oqaluttuaqattaalluta nuannersumik arlaannik sammisaqarluta. Aap. Aasiannut toqqaannartumik attaveqarfigisarput Aasianni utoqqaat peqatigiiffiani siulittaasoq Lina Hansen, qujanarujussuaq periarfissaqarfigigatsigut, aqagulu ullorsiorluarisi. Qujanarlu. Sineriammilu utoqqaat tamarmik aqagu ullorsiorluarnissaannik kissaappagut. Qujanaq. Aap. Taamaalilluta Aasianni aamma attaveqalaarpugut. Taava una ulloqartitsiarneq utoqqarnut Ingi illit qanoq sunniuteqartarpa taama ulloqartinneqartarnerat utoqqaat? Utoqqarnut tassa ikorfartuutaasorujussuuvoq. Utoqqarnut sunniuteqarpoq. Suulluunniit utoqqaalu atugaanik ajornartorsiutigut saqqummerartarput. Massakkut ilaasortarpaalussuaqalernikuuvugut maani Nuummi. Ullumikkorpiaq oqarput 60-inngorsimasut ilaasortakkat. Aap. Taakkunanngalu tallimat ataqqinaammik ilaasortaralutik. Ja. Ja, taanna aamma Linamut apeqqutigisara Aasianni utoqqaat naapiffeqarsinnaanissaannut qanoq periarfissaqartiginersut. Ilissimi Nuummi maani qanoq periarfissaqartigivisi taamanna naapeqatigiissinnaanissamut? Periarfissagissaartorujussuuvugut. Narsarsuaq Block G-miikkallaratta tattorliorpugut. Massakkut Pilutamut nuukkatta silaannaralluni tassami ila portulluni silaannaralluni initulluni periarfissaqartorujussuuvugut. Tassa suumagaanni, tassa suumagaanni periarfissarpassuaaleq. Aap, tassa sorpassuit ataasinngornikkut eqaarsaariarluta pisuttuaqatigiilluta marlunngornikkut assassorluta taava ullumikkorpiaq eqiipaffarpugut aamma. Taava nuannarineqartorujussuuvoq mitaajusalluta tamaani inniluat. Erinarsoqatigiinneq. Ja. Inganerit tassa marlunngorneq tallimanngornerlu kissartutortarpugut aamma. Nammineq ingalluta. Ja. Perti, taamanna timi inuusukkunnaarluni aamma ila ukioqqortuusinermi timi immaqa aamma aalatinneqartarnissaa pinngitsoorneqarsinnaavoq. Ilaanna tassa uanga assersuutigalugu sapaatip akunnerani marloriarlunga minnerpaamik timersoqatigiit Qeersaani ilaasarpunga. Taava pingasunngornikkut pisuttuartarpugut taavalu aamma periarfissaqarluta tallimanngornikkut nalukkiarsinnaanissamut. Tassa kommunip isumagisaani. Kisianni Nuummi Neriuffik annertuumik amigaateqarpugut tassa allaffeqannginnatta. Ukiut qassinngornerpagut kommunimut allaffissarsiortaraluarluta annerusumik, kisianni tassa qinnuteqarpugut, qujanartumillu ukioq mannamut illorput verskoorneqarpoq. Taamaalilluta illorpup atorneqannginnerani assigiinngitsunut suliniutinut atorsinnaallutigu assorsuaq taanna ajunngippoq. Kisianni kissaatiginaqaaq illoqarfik taama angitigisoq taavalu ukiumut 70 missaani kræftimik agguaqatigiissillugu napparsimalersartut. Taavalu aamma ingerlareersut siuliini aamma ukiut napparsimalersimasut. Taakkua naapiffissaani peqarnissaq. pingaaruteqaraluarpoq. Massakkut paaseqarata aalajangersimasumik ingerlanerput taanna uagut akueriuminaatsittorujussuuarput siulersuisuni. Ingi, naggataata tungaatigut uani tassa corona tamatsinnut sunniuteqarnikorujussuuvoq. Ilissi utoqqarnut qanoq, ilissinnut qanoq kalluaanikuutigiviuk soorlu ataatsimoorniarneq eqqarsaatigissagaanni? Aallarteqqaarnerani eqqornerlunneqarpugut. Ornittagarput ingerlaannaq matuneqarpoq. Qaammatip aappaavillugu matoqqagatta soorunami kipivilluta kipilluta ilaa. Aap. Aamma massakkut orniguttartut tamarmik marlunnik kapisinnikuugamik. Tassa isersimasinnaatitaavugut taamannaagaluarluta taakku marlunnik kapitissimaneq peqqutigalugu. Taanna naggataata tungaatigut aqagu ullorsiortussaassi maani Nuummi utoqqaat tissit peqataanissaannut qanoq kajumissaarusuppit? Tassa kissaatigeqaara utoqqarnut allaanerulaartunngualu aamma takunissarput. Taavalu sineriammi utoqqartigut tamaasa utoqqaat ullorsiornissaannik kissaappagut. Ja, taamaalillunga tassa pulaartukka siulliit qutsaviginialissavakka, tassaasut Pertti Nielsen, kræftimik qaangiisimasoq oqaloqatiginnittartorlu, aamma Nuummi utoqqaat peqatigiiffianni siulittaasoq Inger Poulsen Rosbach. Qujanaq pulaarsinnaagassi, aqagu katersiiniarluarniarisi, ullorsiorluarisilu ilissi. Qujanaq. Qulipiinassi. Qujanaq. Kulturikkut suliallit maanna saassavagut. Ilulissarmiu filmiliortartoq, ilitsersuisartoq oqaluttualiortartorlu Mark Fussing Rosbach Kommuneqarfik Sermersuumi kulturikkut nittarsaassisutut marlunngormat toqqarneqarmat najuuppugut. Nuannaaqaanga taamatut kommuniminngaanniit toqqarneqarsimagama kulturambassadøri. Kulturikkut nittarsaassisutut imminut taasinnaanngortoq taama oqarpoq. Filmiliortarfimmi eqqaaqqusat akunneratigut nipilersoqatigiit Pele Møllerikkut aliikkusersuisoralugit nittarsaassisunngortoq marlunngormat suaarutigineqarpoq. 26 ukiulik Mark Forsen Rosbach namminersortuuvoq filmiliortartuullunilu. Aamma oqaluttualiornerit, ilitsersuinerit, nipilersuusiornerit, qarasaasiamillu visuel effektilersuinernik misilittagaqarluartuuvoq. Maaniunasui. Suliassaraana naammassiartoriga. Soorlu filmiliarisimasaasi ilaat akornatsinniittut kiinarpalimmi suliai takuneqarsinnaasut. Mark Forsen Rosbach Naalakkersuisut kajumissaatitut 2018-imi nersornaaserneqarpoq, maannalu Kommuneqarfik Sermersuumi kulturikkut nittarsaasunngorluni. Nersornaaserneqarneri siornatigut aamma taakku uannut piumassutsimik tunisisorujussuunikuupput aamma aappara aamma eqqumiitsuliortuugami namminersortuullunilu taava tamatsinnut piumassutsimik tunisisartorujussuuvoq suliaqaqqinnerunissamut. Kulturikkut nittarsaassisumik 2012-imiit toqqaasoqartalerpoq. Maannamullu inuit uku kulturitsinnik sunniuteqarsimasut nittarsaasuusimapput. Kulturikkut nittarsaasuujunnaartup Ujarneq Fleischerip Facebookikkut hashtag kulturikkut nittarsaasoq aqqutigalugu siammarterineq aallussimavaa. Taamaasilluni taava taanna hashtag atorlugu siammarternikuusakka, nittarsaannikuusakka takuneqarsinnaapput Facebookimi. Tassa taakku nammineq isikka atorlugit siammartikkakka. Massakkut Markip nammineq isini atorlugit taamatut siammarterisalerumaarput. Ujarneq hashtagiliaq taanna kulturikkut nittarsaasoq taanna atorlugu soorlu Facebookikkut allakkullu aamma nittarsaattorumaarpakka. Suliarisakka massakkut aamma nittarsaassisorujoreeramik soorlu piorsarsimassusitsinnut tunngasunik. Taakku ingerlatiinnassavakka filmiliorneq pingaarnertut ingerlallugu. Ujarneq Fleischerilu nittarsaassiunngoqqammersumut ima oqarumavoq. Una nutaarsiassaq isiginnaarukku ajunnginnerpaamik kissaappakkit, upperaakkit, ingerlalluarina. Ja, maaniippoq tassa nittarsaasunngortoq Mark Fussing Rosbach tamassa, pilluaritlu. Qujanaq. Mark, tassa nittarsaasussanngortussatut piukkunneqarlutit paasigakku qanoq qisuariarpit? Soorunalimi siullermik tusaaqqaarakku imaattalaarama. Soorlu pissangattallunga upperivallaarnagu kisianni nuannaarnartorujussuuvoq taamatut toqqarneqarsimalluni. Taava nuannaarnartorujussuuvoq. Ja. Una ilaquttani tapersersorneqarnissaq aamma sulinermi aamma pingaaruteqarluinnartarmat, ilinnut tamanna qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqarnerpaat ilaanniippoq. Tassa nammineq aamma piumassuseq kisianni aamma eqqatsinninngaanniit qanigisatsinninngaanniit tapersersorneqarnissaq pingaartinnerpaasami ilaanniippoq. Taannalu peqqutigivaa imaattoq soorlu alliartornermi meeraq, taamatut soorlu ajattarneqartarpat imaluunniit piumassutsimi tunineqartarpat tapersersorneqarluni suarannguamilluunniit soorlu titartaasalerusuttoq titartaaffissaanut tunilaarlugu annertoorujussuusariaqanngillat, aamma oqaatsit sunniuteqartorujussuusinnaapput. Taava, ja, pingaaruteqartorujussuuvoq taamatut. Tassa filmiliornermi qangali inuusuttuaraannguullutilli tassa aallussaqalernikuuivit. Maannakkut ulluni makkunani filmiliortartutut suliaqarneq qanoq ippa? Suli taamaappoq. Kisianni imaattoq angineruinnarluni. Tassa uannut. Aallartippugut kammalaatikka nassaannarlugit. Taava taamatut suli kammalaatikka ilaqutakkalu ilaasuaannarput projektinni arlaatigut taanna tapersersuillutik soorlu akeqanngitsumik amerlasuut suleqataasarlutik. Taava assigiinngissutigiinnarpaa filmiliortartorparujuit aamma allat pikkorissut suleqatigisarakkit massakkut. Taamanna ukiuni kingullerni malunnartorujussuuvoq filmiliortartut aamma illoqarfinni mikinerusunik soorlu amerliartuaarpallattorujussuusut. Ja. Taamanna illit qanoq maluginiarpiuk ukiut ingerlanerini filmiliortarnermut soqutiginninneq qanoq ippa ukiut ingerlanerini? Tassa malunnartorujummik amerlatsikkiartorpugut filmiliortartut. Aamma inuusuttuaqqat takullattaasarpakka aamma allallattaasarput soorlu apeqquteqarlutik qanoq aallartisarsinnaanerlutik filmiliortartutut. Imaluunniit vloggiliortartutut. Assigiinngitsunik filmiliornerup tungaatigut suliaqarusullutik. Taamaammat soorlu ukiut marluk matuma siorna eqarsaatigigaanni ikinnerujussuupput massakkut immaqa saqqummisimasut filmiliortartut kalaallit amerlanerummata taavalu malugineqarnerummata amerlatsingaatsiarnikuupput soqutiginnittut. Ja, maanna ilanngutassami takusaqalaassaagut, tassa oqaaseq kulturi qanormita paasineqartarpa. Qeqertarsuarmi suleqaterput Pauli Villy tamanna pillugu paasiniaavoq. Nunarsuarmioqatigiit tamatta immikkuullarissunik ilaatigullu assigiissuteqarsinnaasunik kulturitsigut isiginnittaaseqarpugut. Tamanna pillugu Qeqertarsuarmi innuttaasut oqaaseq kulturi qanoq paasisarneraat paasiniaavigaagut. Inooriaaseq, kinaassuserput, siuligut, atortugut, oqaatsigut, sorpassuupput. Soorlu assersuutigalugu erinarsortartuuvunga. Ila, kulturimut ilaaniarsarisarpunga. Kalatuumullu soorunami ilaasarnikuuvunga aamma. Kulturi tamakkununnga ilaajuartuuvunga uanga aamma. Ileqqugut aamma pingaartitagut nuannarisagullu. Kultureqarneq inuiaqatigiinnut pingaarutilerujuusoq Inkap oqaatigivaa peqqutigalugu. Kinaanerluta nalunianngikkutsigu. Tassa taamaappoq. Ila uanga ataataga qallunaajuvoq, anaanaga kalaaliuvoq. Kisianni Kalaallit Nunaanni peroriartorpunga. Taava ataatama inuit kalaallit kulturia ingerlannikuuaat. Tassa imaappoq kalaaliminertartarpugut, aasisarpugut. Pingaaruteqarpoq kinaassusitsinniikkami. Tamanna aamma Puutilikkut Simigallu isumaqatigivaat. Ataatsimoortarnersuarput nuanneqigami inoqatigiilluta taamatukanneq. Isumaqarpunga taanna kultureqanngippat pingaartitagut nalussagaluarigut suunersut. Taamaammat pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Marki, illimmi oqaaseq kulturi qanoq paasisarpiuk? Tassa uku oqaatigineqartut isumaqatigeerrattorujuakka tassami kinaassusitsinniittorujussuuvoq ulluinnarni sammisartakkagut nuannarisagut. Uannut kulturi oqaaseq tusaraangakku uannut siullerpaasarpoq soorlu filmiliortartutut. Filmiliortarnermi, soorlu filmiliortartuulluni aamma immikkut tamarmik sammisaratsigit soorlu oqaluttualiornerit uanga misissortorujuakka, inuit upperisaat oqaluttuassartaat assigiinngitsut, inuit pingaartitai kulturi. Taava assigiinngitsorpassuit taakku inuit nuannarisarparujuit imaattut, upperisatoqigut assigiinngitsut tamakkua nuisuaannarput. Taamaanna aamma attaveqarfigisassarput tassa Nordic Pioneer Prize 2021-mik nersornaaserneqaqqammersoq seqineq Qituula Lynge Poulsen tassa massakkut attaveqarfigissavarput. Aluu, Seqineq. Aluunnguaq. Aluu, aluu. Nersornaaserneqarneri tassa kingusinnerusukkut taanna sammiumaarparput. Kisianni siullermik una Markimut apeqqutigisara aamma ilinnut oqaaseq taanna kulturi apeqqutigilaarusuppara. Illit qanoq paasisarpiuk? Tassa assigiinngitsorpassuarnik kultureqartarpoq. Imaattoq social kultur taanna aamma peqartarpoq. Taavalu individuel kultur tamakkuikkujuit assigiinngitsorujussuusarput kisianni Kalaallit Nunaanni taanna pissagutsigut. Tassa taannaavoq kinaassuserput, upperisagut, qanoq pissuseqartarnersugut tamakkukujuit. Taava kulturi imaattorujussuuvoq, qanoruna taasaraat, dynamisk. Aap. Aap. Taanna inuiaqatigiit taanna kulturikkut nukittussagunik suunnguna pisariaqartitsisartut illit isummat malillugu? Uanga isummani pillugu una nunasiaataajunnaartitsineq. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Imatut paasillugu, imaattoq nunasiaataaneq, taanna allamukartillugu taava uagut kinaassuserput nassaaralugu. Taannalu immitsinnut nakkarsaanata immitsinnullu ammut isiginata kisianni una kalaaliussuseq taanna, qanoq, vær stolt af den, qanormaa kalaallisut. Tulluusimaarutigalugu. Ja, ja, aap. Taamatut. Ja, Seqinninnguaq uterfigeqqissuatigut erniinnannguaq. Marki, illimmi una inuiaqatigiit kulturikkut nukittussagunik sunik pisariaqartitsisartut illit isumaqarpit? Inummit inummut assigiissagunanngillat. Kisianni una Inuit Ataqatigiillutik aamma tamakkua pingaartitagut uagut soorlu inuit pingaartitagut, pingaartinnikuusagut ukiorparujussuit. Soorlu aamma nalinginnaasunngorlugit nukittorsaqatigiilluta atugarinerulersinnaavagut. Taavalu soorlu sammisaqartitsinerit aamma assigiinngitsut pilersinneqarsinnaapput inuiaqatigiinnut atorneqarsinnaasut meeqqanut inersimasunut utoqqarnullu aamma. Taava. Ja. Ja, tassa kulturi sammiinnarallarlutigu nersornaasiisarneq maani saassavarput. Tassa Qininnguaq maanna aallakaatitsivitsinnut isertuussitipparput maani skærmersuakkut aana imaattoq. Maani miatagu aallakaatitsiviit meeqataavoq. Seqininnguaq tassa septembarip 23-ani Nordic Pioneer Prize 2021 ilinnut tunniunneqarpoq, siullermik pilluarit. Qujanaqullu. Tassa inuusuttup Finlandermiup nersornaaserneqartussatut innersuussimavaatit. Illit nersornaaserneqartussanngorlutit tusarakku qanoq qisuariarpit? Tassa pissangasukuluunnikuuvunga ilami, nalinginnaasumik una Issittoq Nunaanni nersornaaseqarneq innersuutinneqaraangani kalaallit, ila nersornaaseqarpiarneq ajorami kalaallit. Taava taamaattumik pissangaginikuuara, ila nersornaasinneqassanerlunga. Taava utaqqerujoorpunga tusagaqarnissara. Taava ila paasigakku nersornaasinneqalerlunga tupattorujussuuvunga kisianni aamma nuannaaqaanga soorlu kalaalertut, soorlu maluginiagaqarsimanera taanna nuannaarutigeqaara. Aap. Una nersornaat inuusuttunut suliniuteqarluarsimasunut naligiinnerulerluni ataqqinaateqalernissamik toqqissisimalernissamillu pineqartalernissaq pillugu nunani avannarlerni taanna tunniuttagaavoq. Taamatut nersornaaserneqarnera illit qanoq atorsinnaaviuk? Tassa eqqarsaatigigama massakkut imaappoq. Kalaallit Nunaat Issittoq Nunaanni malugineqarpiarneq ajorami. Taamaattumik uannut imatut isumaqarpoq, Issittoq Nunaanni kiisami iluamik maluginiaqassasugut. Taamaattumik aamma uku taakku sulissutigisartagakka Issittoq Nunaanni siaruartissinnaaniassagakkit. Aap. Seqininnguaq tassa siullermiilinngilanga apersorlutit TV-kkut. Tassa ukiut arfinillit matuma siorna nutaarsiassatigut oqqaaqqaaravit tassani immaqa aamma apersornikuugakkit. Taannalu ilanngulissiaq maani imaattoq tigulaariffigilu kingumut qiviarfigilaassavarput. Tassa Qanorooq 2015-imi aallakaatitaq tigulaariffigilerparput. Seqininnguaq taamani 13-iinnarnik ukioqarluni tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allagaqarnikuuvoq. Taassumalu meeqqat atuarfianni angusaasartut appasippallaarnerarlugit oqallittoqaleruttortoq ilanngulluni oqaaseqarpoq. Seqininnguaq qaammatit sisamat Amerikameeqqammerpoq, taamaattumillu tuluttoornissaq nalorsaatiginagu. Atuartunulli allanut tuluttoortitsisarnerit amerlineqarpata pitsaanerusinnaasoraa. Det er klart, det er fint nok, men der er nogle Atuaqatima ilai tuluttoorsinnaapput, ilaqarpulli tuluttut pikkorippallaanngitsunik. Akunnerit tuluttut atuartitsiffiusartut ikippallaarnerat peqqutaasinnaavoq. Meeqqat allamiut oqaasiisa inaarutaasumik misilitsissutigineqartarneranni angusarisartagaat naammaginanngitsut tusagassiuutitigut eqqartorneqarpoq. Tamannalu atuarfinni vikaariusartunut akissaqannginnermik aammalu tuluttoortitsisut ilinniarsimannginnerannik peqquteqarsinnaasoq Seqininnguup oqaatigaa. Men det kunne godt være, fordi de ikke helt har råd til vikarer. Ilinniartitsisut sulinngikkaangata paarlaassussanut akissaqannginneq peqqutaasinnaavoq. Tuluttut ilinniartitsisorput tuluttoortitsinissaminut ilinniarsimasuunngilaq. Tamannalu ilaatigut qinngarnalaarsinnaavoq. Hvilket kan gøre det sådan lidt irriterende nogle gange. Seqininnguaq, tassa una 13-iinnarnillu ukioqarlutit tusagassiuutinut nalunaaruteqartalereersimagavit. Taamannak tamanut oqariartuuteqarsinnaanissamik pigisaqarnerit suminngaanneersoq una? Tassa mikigallaramali anaanaga oqarfiuaannartarnikuugaminga arlaannik isumaqaruma. Taava isummakka annissallugit, tassami ikke holde mine meninger tilbage taamatut paasillugu. Aap. Tassa taamatut qunusuillutit saqqummertaravit, qanoq saqqummersinnaanngoriartorpit taava? Tassa siullermik saqqummerpallaarnikuunngilanga taamatut, kisianni kammalaatiga Qivioq Løvstrøm nunap inoqqaaviisa pisinnaatitaaffii sullissutigigamigi. Taava aperigaminga ilaarusunnerlunga atuakkamik allaqataanissara piukkukkamiuk. Taava tassanngaannaq ilaariasaarama taavalu kammappassuarnik pisaariataarlunga nunap inoqqaaviisa pisinnaatitaaffii iluani suleqatigiittartut. Taava tassanngaannarujussuuvoq, tassa. Ja. Ja. Taavalu tassa maannakkut taamani suliniuteqarnerit kiisa aamma nersornaaseqaassutigisalerpat. Maakki, ja, illit aamma ataasiaannarnatit nersorniarneqartareernikuuvutit aamma. Taamani nersorniarneqartarneq qanoq inummut kajumissaataatigisarpa? Uanga imminut eqqarsaatigiguma uannut piumassutsinik tunisisorujussuuvoq. Aamma taamatut uanga suliarisakka aallutakkalu soorlu akilerneqartut. Ingammik taama pulaffigeqqatigillugit filmi, suliakkalu allat, taava taamatut akissarsitinneqarluni tunisisartorujussuuvoq piumassutsinik. Qanormi una soorlu avataani nunaqqatinnit aamma nersualaarneqarneq. Taanna ilissinnut qanoq sunniuteqartarpa? Tassa maluginiarparput angalanitsinni una filmiliarput siulleq ingammik filmiliareqqaarakku. Taava tikisinneqallattaagatta filmfestivalininngaanniit. Taava taamatut nersualaarinninneri, nuannarinninneri, pingaartitsineri, soorlu pingaartikkaat suliarineqartut tamakkua. Tunisisorujussuupput aamma taavalu isumanni pingaaruteqartorujussuullutik. Taava soorlu assersuutigillugu filmeeraliorsimagaanni taava pingaartorsiortitsilluni sorusunngulaarlugu taava taanna kingunerissuaq aamma suliaqarusoqqilluni, soorlu anguniagaqaqqilluni taamatut. Seqinninnguaq, illimmi taamannak avataaninngaanniit nunaqqatininngaanniit nersualaarneqartarneq ilinnut qanoq sunniuteqartarpa? Tassa Maakki oqaasii assigiinnarpai. Tassa assut iluaqutaasaqaaq sulinissamut, iluamik sulisinnaaniassagamik taavalu anginerusumik taavalu fokuseqarnerusumik aamma sulisinnaaniassagatta tassuunga aamma iluaqutaasaqaaq. Ja, oqalugisaasarput nuannerluinnaraluarpoq, taamaattoq massakkut aallakaatitsinerput naanialissavarput. Pulaartukka massakkut Maakki aamma Seqinninnguaq isaasalerlu immaqa pulaarninni aamma maani qujanapilorujussuaq. Taavalu aamma pulaartorisakka Siulli Berti Nielsen aamma Inger Poulsen Rosbach, taakku aamma qutsavigaagut. Taava eqqaasitsissutigiinnassavarput Illeq eqikkagaaq arfininngorpat unnukkut aallakaatinneqarumaarmat. Aqagulu tallimanngornermi unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut Neriuffiit Kattuffiata KNR TV suleqatigalugu nuna tamakkerlugu Katuamiit katersuiniartitsinera TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqarumaarmat. Unnummut qujanaq, sinilluassamaarisilu.